Om Swastiastu. Rahajeng tengai alit-alité makasami. Punapi gatra? Dumugi sami kenak rahayu nggih. Ring patemon rahinané mangkin, iraga jagi ngranjing ring materi anyar utawi baru, nggih, mengenai puisi Bali Purwa lan modern. Nggih, napi nika puisi Bali Purwa lan modern? Alit-alité simak nggih. Puisi Bali Purwa dan modern utawi anyar. Ya, puisi Bali Purwa punika wantah wangun tembang ring Bali sané kabaos sekar. Ya, Bali Purwa itu kabaos sekar, yaitu di antaranya ada Sekar Rare, Sekar Alit, Sekar Madya, lan Sekar Agung. Ring kelas papat sampun Ibu terangang niki nggih. Napi manten sané termasuk Sekar Rare, Sekar Alit, Sekar Madya, lan Sekar Agung. Nah, niki contohnyané nggih. Nah, niki termasuk puisi Bali Purwa, ya, atau kuno. Sedangkan puisi Bali modern atau anyar punika wantah sastra sané kaanggé nartaang pabesen nganggé basa sané bawak nanging dagingné padet. Nggih, contohnya puisi-puisi jaman mangkin nggih, contohnya Gerit Corona, karangan Ki Taun, wénten ring LKS halaman 28 nggih. Contoh sané lianan wénten puisi, cerpén, novel, muah drama. Nah, unsur-unsur ring puisi modern niki, ya, ada judul, ada tema, ada pengarangnya, ya, atau bagaimana caranya berpuisi, dan juga amanat. Ya, ini ada unsur-unsur dalam puisi Bali modern. Nggih, napi manten pabinayan kasusastraan Bali Purwa dan modern punika? Pabinayan nika perbedaannya nggih. Perbedaannya, kalau kasusastraan Bali Purwa yaitu nganggé uger-uger. Kemudian yang kedua, bantang kasusastraan Bali Purwa inggih punika pawayangan kerajaan. Tiga, nénten kaunggahan aran pangarangnyané. Keempat, kasusastraan Bali Purwa nganggé basa Kawi, Jawa Kuna, miwah Bali tradisional. Jadi dia masih terikat aturan, ya, ceritanya tentang pewayangan kerajaan dan tidak diketahui siapa pengarangnya. Dan ini masih menggunakan bahasa Kawi atau Jawa Kuna. Sedangkan kasusastraan Bali modern itu bebas, tidak ada aturan. Kemudian, ciri khasnya itu dia menceritakan tentang jagat, ya, kondisi sekarang. Ada pengarangnya dan menggunakan bahasa sekarang, ya, zaman sekarang. Nah, itu perbedaan dari kasusastraan Bali Purwa dan modern. Nah, mangkin Ibu terangang malih kasusastraan Bali Purwa itu contohnya Ibu salah satu ambil Sekar Alit. Sekar Alit niki pupuh nggih, yaitu kaiket pada lingsa. Nah, niki Ibu contohkan pupuh Ginanti. Sané 8U, 8I, 8A, 8I, 8A, 8I nika kawastanin pada lingsa pupuh Ginanti. Nggih, niki terdiri dari enam baris. Nggih, hitung ke bawah nika enam baris, 8U sampai betén nika madan pada lingsa. Pada lingsa nika menghitung akéh baris lan akéh wanda. Wanda nika suku kata nggih. Saking tuhu manah guru. Nggih, nika jumlahnya delapan dan huruf vokal terakhirnya nika U. Nggih, seperti nika cara menghitung pada lingsa dari sebuah pupuh. Entah itu pupuh Ginanti, pupuh Ginada, pupuh Sinom, pupuh Durma, dan banyak lagi pupuh yang lainnya. Ya, jumlah pupuh nika wénten 10 utawi 10. Nggih, sampun Ibu terangang ring kelas papat sané sampun lintang, nggih. Kasusastraan Bali modern. Nah, niki contohnyané Gerit Corona. Nah, niki sampun wénten ring kaca utawi halaman 28 ring LKS-nyané, nggih. Puisi Gerit Corona ini nyeritayang indik panadin guminé ulian corona. Ya, bagaimana dampak dan akibatnya adanya corona ini. Dan pengarangnya ini adalah Ki Tahun. Temanya mengenai bagaimana corona di gumi utawi di bumi sekarang. Tentunya alit-alité sampun uning nggih apa dampaknya. Nggih. Nggih, nika Ibu jelaskan mengenai puisi Bali kuno utawi purwa lan puisi Bali modern utawi anyar. Nah, mangkin alit-alité kerjakan soal latihan niki. Ya, 10 soal di buku latihan basa Bali sané masampul coklat. Perhatikan yang sudah Ibu berikan tadi, catet dumun, wau kerjakan latihannya. Nggih. Ya, sapunika pembelajaran basa Bali ring rahinané mangkin. Dumugi alit-alité ngresep napi sané sampun atur Ibu, dan tetap semangat belajar di rumah, tetap jaga kesehatan, nggih. Ibu puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.